Puilano chwng BJP tei IPFT sorkarno selengmung janogo. Chwng jokhon Tipra Motha 16-17 mas age khomotai achukha, chini ainni bisingo chwng Village Monitoring Committee gothon khlaikha. Ebong abono beaini hisabe ghosona khaiwi BJP IPFT sorkar saka, mo monitoring committee no chwng sak nangya, mo monitoring committee beaini. Bini bagwi BJP sorkar no chwng sao, norok jodi beaini hinwi chongkha dengkai, village committee nirbachon khlaiwi ainni kaisa sason village committee o tubunan bagwi chwng dabi khaimani. Dabi khaibo khaibo wngya, ses porjonto duijon chini Tiprasa ukil court o thangwi jokhon challenge khaikha, aphuru manoniyo court order rwkha Tripura sorkarno je village committee nirbachon prothom soptaho November ni bisingo abo somponno ma khlainai. Kintu BJP sorkar Tripura o VC election khainani riya borok. BJP sorkar sio jodi tini village committee nirbachon khaikai 587 ta seat ni bisingo 400, 450 ta village committee bina protidwonditai Tipra Motha jitinai. Ar jodi BJP ni jodi sahos tongkhai, tini na hai salo borok chini sub zonal o deputation rwgla kamo. Mo sub zonal o deputation rwmani BJP, mono bo chwng ninda janogo. Je BJP chwngno rang se rohorya, tamni rangni hisab nainan phai borok. Bini bagwi tini chwng khobor mano, chini kwbangma sub zonal o chini Tipra Mothani bwrwi bodol, sikla bodolni warrior rok BJP ni deputation phaina, khaina phainai rokno doglambo kasui tini slogan rwkha, behiya rokno kiphilwi thangde, rang rima kwrwi boroni rangni hisab norok nainani phai. Tini borok protirudhni sommukhin wng tongo. Ang khwnao, tini Bachaibari sub zonal o prai 500 jon CRPF rwui kaphiknang jaga kwrwikha, ar BJP ni matro 17 jon borok aro deputation rwnani bagwi chiriklai tongo. Tini je party, je sorkar, borok police military sara meeting khaimaliya, deputation rimaliya, Tulasigogo Champahawar chini thanani OC Ananta Babun thani phone khaio, 10 jon BJP ni phaijak, Tulasigok camp o habwi tongphung, Tipra Mothani kormi rokno kirijagwi. Tipra Motha shantite biswas kore, Tipra Motha kauke akromon korbe na. BJP ni 10 jon borok sub zonal o habrakya, Tipra Motha dayi thakbe keno? OC sahab jokhon Ananta Babun phone khaikha, kirijagwi borok habrakya, kiriyangmani injection Tipra Mothani thani kwrwi haite. Jodi kirijak khai, kiphil thani hin sai sai rwkha haite. Borok mo deputation rimani bisingtwi BJP ni wansa leader rokni ek nombor porikolpona wngkha Tiprasa rokni thansano swkaknani, Tiprasa BJP bai Tiprasa Tipra Motha bulainani, bukung kaklainani, bukhuk kaklainani. Kintu Maharajani nirdesh tongo, chwng bulaimano hamjakya, chwng Tipra bai Tipra tanlaimano hamjakya. We want thansa, chwng Greater Tipraland se naio Tripura o, chwng thansani bisingtwi a Greater Tipraland tubunai. Tini BJP rok lachinani kok, je BJP chwngno Tiprasa rokno tamo saya tong, gore gore mobile phone debo, tini mobile phone boro, BJP ni vision document naithong, ডক্টর মানিক সাহাকে আমি উদ্দেশ্য করে বলছি, আপনি ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী, আপনার ভিশন ডকুমেন্টে কি বলেছেন, সেই কথা আপনারা মানুষের কাছে খুলে বলুন। 2018 সালের নির্বাচনে আপনারা কি বলেছেন? ঘরে ঘরে চাকরি হবে, রোজগারের ব্যবস্থা হবে। 2022-এর মধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত গ্রাম পানীয় জলের আওতাধীনে চলে আসবে। Ode tong, Nini tokchayao nungjaknai twi de tong, bati moidano nungjaknai twi de tong, nini Korongi Choran borok rokni tini bo kheta oro twi kwrwi chwng nugo. Bini bagwi BJP-r moto jumla protishruti amra debo na. Chwng jodi sorkar ebong Greater Tipraland twi mankhai, Tripura rajyo Tiprasarokni unnoyon, gore gore chakri, sei bebostha amra korbo. 40,000 ভুলে যাবেন না। ডক্টর মানিক সাহা, আপনাকে বলছি, 40,000 backlog Tripura রাজ্যে। Chini bukung kiting Tiprasarokni Riyang, Debbarma, Jamatia, Munda, Kaipeng, Halam, Darlong miliwi tini 40,000 chini chakri manthai. কেউ TSR এ চাকরি করতে পারতো, কেউ এগ্রিকালচার দপ্তরে চাকরি করতে পারতো। Abo tini 40,000 chakri borok kasui tongo. এটা আমাদের কথা। আজকে বিক্ষোভ সমাবেশে আমরা বলবো, আমরা যদি সরকার গঠন করতে পারি, 1 বছরের মধ্যে আমরা 40,000 বেকারকে চাকরি দেব। Chwng yakarya haite. Tarpore bo tini BJP rok tamo sa Rebati Mohan Tripura kuti kuti rang khlaiwi ADC ni EM rok, CEM rok, MDC rok kuti kuti rang swnamnani bwkhago tongphu. আমার ছোট ভাই বিশু দেববর্মা, আমাদের zonal development chairman, এখানে বসে আছে। প্রশ্ন করুন, zonal twi bwswk rang phaikha, nungjaknani twini bagwi bwswk phaikha, lamani bagwi bwswk phaikha? 1 কিলোমিটার রাস্তা মেরামতের জন্য আমাদের কাছে টাকা নেই, তারপরেও তারা কোটি কোটি টাকার কথা বলছে। ফিশারি দপ্তরও 10 লক্ষ টাকা kwbang chini revenue fund ni chwng beton ri ma tongo. Forest দপ্তরে কি অবস্থা? রাজ্য সরকার যাদের বেতন দেওয়ার কথা ছিল, রাজ্য সরকার তাদের বেতনের টাকা এডিসির হাতে দেয় না। আমাদের নিজের টাকা খরচ করে রাজ্য সরকারের কর্মচারীদের আমাদেরকে বেতন দিতে হচ্ছে। তারপরেও তাদের লজ্জা নেই, বলছে যে আমরা হিসাব দেখব। কিসের হিসাব? Uskango Rebati Mohan Tripura ni kaisa bini sangbadik sommelono nukha, bo tamo sa je Audit General theke ekta chithi phaikha, a chithi mutabek tamo tamo oro bahaikhai rang khoroch wngkha audit ni bagwi, 1 bochor pore bo Tipra Motha tini audit khaiya hinwi bo sao. Rebati বাবু, আপনি একজন এমপি, আপনাকে জানা উচিত যে লেটার আপনি দেখিয়েছেন মানুষের কাছে, সেটা 2014, 2015 সালের লেটার, এবং তখন আমরা ক্ষমতায় ছিলাম না, সিপিএম পার্টি ক্ষমতায় ছিল তখন। আর রেবতী বাবু, mokol kana bo nukya, আমি তো সানগ্লাস পরেও মানুষকে আমি দেখতে পাচ্ছি, আমি পড়তে পারছি কোথায় কি লেখা। রেবতী বাবু চশমা না পরেও পড়তে পারেন না। 2014-15 salni a audit ni letter no se bo sai tongo. Are tabukbo Tipra Motha khaiya. Rebati বাবু, আপনি এমপি, দিল্লিতে গিয়ে বলুন, chini o ADC o Rebati Mohan Tripura ekdin phai Tiprasarokni khuj khai paiya. Eto maya kanna, press meet khai khaiwi Bubagrani birudde kok sanai, Tipra Mothani birudde kok sanai, dopha bai dopha nanglai rina kok simi sanai borok. Kintu dopha tamno hin, dopha boro tong, bwrwi rape khaijago kuno bichar maya, Biswajit Debbarma bwtharjago, Motilal Kaibeng bwtharjakmani tini bichar kwrwi, Pindulal চাকমাকে খুন করা হয়েছে, খুনিদের কোনো শাস্তি হয়নি, সেই কথা রেবতী মোহন বাবু বলবেন না। নিজের পরিবারের জন্য যদি আপনি না পেয়ে থাকেন, মানুষকে খুলে বলুন। Tangwi nwng haikhe kok masa, যে একজন তিপ্রা জাতির এমপি তিপ্রা জাতির বিরুদ্ধেই কেন কথা বলবে? যদি তার টাকার কোনো লেনদেন না হয়, সে জাতির বিরুদ্ধে যাবে কেন? একটা গরিব মানুষও তো যাবে না। একজন সুশিক্ষিত এমপি কেন জাতের বিরুদ্ধে কথা বলবে? কেন মহারাজাকে প্রদ্যুৎ বাবু বলবে? Tripura rajyo tini Maharajani mullo Tripura rajyo siniya. Rebati বাবু, আপনাকে বলছি, Maharajani dam Bharatvarsha par wngwi thangwi Great Britain-o porjonto Maharajani tini dam tongo. Ar tini Rebati Mohan Tripura ওই গন্ডাছড়ার একটা গ্রামের ছেলে আজকে বলছে প্রদ্যুৎ বাবু। দেখিয়ে দেব। Tei waisa jokhon parliament election wngnai, Reboti Babuno vote ni bisingtwi no Tiprasa rok phunugwi rinai, Reboti Bubagrani thani kichu ya hai se, singho swkang bini dam kwrwi hai se. Ei holo chini BJP ni kok hai se. Wananani kuno kwrwi takhukrok, tini village committee nirbachon khaiya. Chini manthaini bagwi chwng court o ma thango, governor thani ma thango. Chwng jodi thansa tongkhai Tiprasa rok, agami 2023 chini bagwi, Greater Tipraland ni bagwi, the one last fight Bubagra samani. A last fight ni bagwi chwng jodi joto thansa khai tonglai mankhai, oroni phatar sarokya, Delhi ni kotor kotor neta, including BJP ni sobcheye kotor leader rok Bubagrani yakung romya khe Tripura o kebo khomotai achuk tongmani. O kokno muitu tlang thani survey khai rijak chwng, বার বার বলছি এই কথা সবখানে, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের 60,000 মানুষকে সমীক্ষায় জিজ্ঞেস করেছি যে আগামী বিধানসভা নির্বাচনে ত্রিপুরার আপামর জনগণ কাকে ভোট দেবে? তিপ্রা মথাকে ভোট দেবে। 35টা সিট দখল করে একাই আমরা ক্ষমতাতে আসব। Tamno kirinai? Munda jora yakungni hadlini soman tanliya hai se. Ang to Ananto Babu hai obo kok mai hai se, chwngno thokok drup bo Munda jorani kok swprak sibo hai se. Kintu ang khe thokoknani a kok phaja maya kho hai se. আমরা বলছি, tini Mundani kuno dam kwrwi, cha baganni labour kuli hini hinjago hai se. Bwkhao rwngmari ma tongnai. Tini prai Asarambari Bidhan Sabha kendro o 2500 Munda jora tongo hai se. 2500 লোক যখন চিৎকার করবে, বনের বাঘও সেখান থেকে পালিয়ে যাবে। Aswk khomota borokni thansa hai se. Norok thansa tongni, Munda জোড়াদের মধ্য থেকেও অফিসার হবে, চাকরি করবে, পুলিশে চাকরি করবে, অফিসার হবে, কিন্তু thansa o ma tongnai, Bubagrani leadership tola ma tongnai, kebo oroni kutulwi ta thang. Chini phainai din, thinang din, onek kaham nai takhukrok. ADC ni bisingtwi chwng chaitogo kaham kaham kam khlainani. Kintu rang kwrwi hinkhe samung khlai manya. A rangno kasunaini bumung wngkha Bharatiya Janata Party. O Bharatiya Janata Party agami Bidhan Sabha nirbachono borok chongo, বাঙালিরা ভোট দিয়ে বিজেপিকে ক্ষমতায় আনবে। আপনারা গিয়ে আগরতলা শহরে অটোওয়ালাকে জিজ্ঞেস করুন, গাড়ি ড্রাইভারকে জিজ্ঞেস করুন, হোটেল যারা খুলে বসে আছে তাদেরকে জিজ্ঞেস করুন, Tripurani kuno wansa Tiprasa BJP ni pokkhe kwrwikha. Aboni bagwi chini thansani phan jodi chwng ekotaboddho bhabe tori mankhai, agami dino Greater Tipraland phainani chini bagwi besi challiya ebong Tripura o kwtal sorkar tubuwi. এখানে আমাদের আশারামবাড়ি বনবাজার থেকে আমাদের গোপাল বাবুরা এসছেন। গোপাল বাবু কেন তিপ্রা মথা করবেন? গোপাল বাবু একজন বাঙালি, কিন্তু বাঙালি হলেও গোপাল বাবু বুঝতে পেরেছেন, বাঙালিরা যদি ত্রিপুরা রাজ্যে সুরক্ষিত থাকতে চান, তাহলে তিপ্রা মথাই সেই সুরক্ষা দিতে পারে, তিপ্রা মথাই বাঙালিদেরও উন্নতি আনতে পারে। এই কথা গোপাল বাবুরা বুঝে গেছেন। Bini bagwi tini Tipra Mothano hamjaknai sudu Tiprasa similiya, wansa, toksa, Punjabi, Bihari, sara Bharatborsho tini Tipra Mothani chorcha wngo. Ar Tipra Mothano hamjakya sabo, दिल दिया है जान भी देंगे gan sabnai rok tongo hai. Aborok simi hamjakya. Ar press meet khai khaiwi o Sri Krishna Bhagavan ni yakung, Sri Ramchandra ni yakung, 5 mas ni jara montri rijaknai rok, Anil Kapoor ni Nayok cinema hai khe samung tangni hinya karjak bai gaite. Abo cinema o nam thikai nayok rok samung tangmano, bastobo tangmaya. 5 bosor phainai mano hau ka pai khaise. O 5 mas ain siyas borok kichu khai mangla. Ekmatro Tiprasarokni bobishyot Tipra Mothan thani tongo takhukrok. Tini chini moja ha ha koromwi chwng chirigwi oro deputation rwmani sudu Tripura rajyoni governor ya, Bharatvarsha ke Pradhan Mantri ji Narendra Modi ni khunjuo bo ये आवाज गूंजते रहेगा। O Narendra Modi bo bo sichinai, Tiprasa thansa हो गया, अब भागने का कोई रास्ता नहीं, ग्रेटर टिपरालैंड जरूर होगा त्रिपुरा में। Omo chini thansa. Takhukrok, kwbang kok salia, onek bwrwi cherairok himwi akoi phaijak, oro shed rok khlai chwng kaham khe khlaima kamo. Agami din chini warriors rok, bwrwi rokno bo chwng khel ma narwknai. Aswkti hinkhe aswk maya hai se. Kono bikhub hwnkhe chwng oro swngwi kisa shed rok khai khai mangla khamu diba? Mano. Kintu Rajesh Babu samani sikok khar thangnai phuru se buddhi phai bu. Is a sikok phaimanno foul tani jodi khiklai rikhai nokhlao rom ma khamu de. Babu khe foul tana se rwngliya hai se. Tabuk oro buino kutung nugwi se sawarao swngwi rima khamu hai se. Hinangni bagwi chwng tiyar tongjabaidi. Chini kotor choba, Greater Tipraland ni chobao, tamo Gopal Babu, tamo Ananto Babu, tamo Bina Mala, tamo Tanushree Majumdar, chwng joto pal babe Greater Tipraland tubunai, a swmai tangwi joto chwng oro kutung lainai.